nefsine. Sinakubujije gutoroma aho. Sayende hano hanze kangira. Waruri hano hanze singusanze kwibarabara. Singusanze kwibarabara sinabikubujije utoroma. Nana ukina n'abandi nazo zanirwa mu nzu nkaho je Okay, utange no kuntegekera mu nzu yanje rero. Utange kuntegekera mu nzu yanje. Narakubwiye ngo hari amategeko yanje nakuriyo ntutegerezwa no kuzokurira. Narakubwiye dawo urananiye hakika ya Mungu ngubwirije ukuri. Undi musi nzoze kandi ukabusanga hano aho kwibarabara. Uzosokera mu nzu. ndakunaniye usiyo pangira n'abandi bana. Mukaza gukina mu nzu. No ndakina nje nyine mu skanda abandi bana baba bakina. Uko ndabe nabwiye kure simba ndiyane imbere y'inzu. Utangiye gutegeka mu rugo rwanje. Ibyo ngibyo uzabitegeka mu rwawe ukiri mu rugo rwawe uzogendera ku mategeko yawe. Ibyo bintu sinkabisubiramo. Undi munsi nzopima kandi ngamusanga hanze wawe ukina. Naje nzongenda ukina n'abandi bana. Imbere. Nzongenda ukina n'abandi bana. No je nzongina mzoyo yonyine. Wange. Daudi ngwino hano wowe nyine hari undi uhetse umuntu nukumara kuvuga ataritse n'umwuka ukabura sotse hariko abana bobu nyine ako gasuzugura umuntu kugakurayo kishwamye injira reka kwikandagira mbanza ngo ukore mu bijigo ako gasuzugura umuntu kugakura umaze kuba muremure urakuze ndebe kukugaburira ibitoki wanihanga ngo kubise kawunga agira cyane kawunga wawe bushaza none uri mu kubona yuko umaze gutegeka okay fatira inzu zawe kumvikane usokere mu nzu kuko ndabona amategeko yanje umaze kuyarenga ushaka kuja mu rwarugo ushaka kuja mu rwarugo harera abakobwa basaza uzobashaka uje mu rugo rwawe uzobategeka ndago bisubira mu ijuru utora ibintu uzasohoke mushiki wanaramwirukanye ariwe ugukurikira so kuvira mu nzu nimba mvuto gendera amategeko wanje uzoje gushirwa rwawe rugo Niki shadawu usa n'uwarakaye bakwirukanye niyo yaya mashakoshi ufite urabunze aho yakujejeje kisi Uyambujije ngo uzagenda ukina n'abandi bana bw'ibarabara. Abana gusa nicyo yaguhoye? Abambwira ngo ndore ibintu zanyu ngo ngende. Muze siko nari muzi. Ngwino ngushire mu bana, ngwino tugende. Reka ishavu nuko. Icyo gusa
Sa mwana wanje aragukumbuye. Nyegera. Muvyeyi aba ari umuvyeyi. Nyegera mwana wanje. Karibu muzi. Andaze twasicara. Mzee, baramukomera ni muhira. Amahoro. None twagodutinda kuturihuta kubera umwanya ukoze. Nta kindi cyari kinzanye yari yaciye iminsi myinshi tutabonana. Nari naje kukwereka mzee waje gushasha ubune tubana. Nguyu nyine niwe mzee kuva cyagiye wanyirukanye niwe wamfashe naje kumukwereka niwe mzee. Bari babivuze nije muvyeyi wiwe yitwa Baba uriye Empower Company. Cyagiye wamaze guta Dawidi ndamufata ndamuintegre uwo ari muri Empower Company. Go ikintu cyiza kirenze ifaranga niki nukugira ifaranga hejuru izindi faranga boss. hanyuma kugira ifaranga hejuru y'izindi faranga ni ikihe kindi kintu kibirenze Nugukurira Empower Company boss. Narakubwiye ngo mbana nawe mutekereza. Ni imigambi yawe ufite.